Eivor, voy a hablar a nuestros invitados y me gustaría que estuvieses. Está siendo una ceremonia estupenda. ¿Te has divertido bastante? Quiero oír cómo te diriges al reino. Bien, ven pues, acompáñame. Amigos y honorables invitados, hemos superado una temporada complicada en la que todo parecían pérdidas y sufrimiento. Pero lo que nos une no es el conflicto, sino la compasión. Inclinémonos por la compasión, aunque nuestros enemigos nieguen sus bondades. Gracias por el valor mostrado durante nuestros esfuerzos colectivos. En cuanto a mis correligionarios cristianos, vivamos según el ejemplo de nuestro Señor, luz en las tinieblas. Veo ante mí el futuro de Anglia Oriental, aquí mismo, en vosotros, daneses y sajones por igual, por el futuro. Necesita mejorar sus insultos, pero el rey es un valiente. Y por Eivor, pues sin su ayuda nada hubiera sido posible. En el nombre de Anglia Oriental, sea este aro testimonio de nuestra lealtad al clan del Cuervo y respeto por su ayuda. Comparte tu sabiduría con nosotros. Oswald, no habría sido mi primera opción como rey, ni la segunda. Te creía débil, manejable y sin determinación. Pero hay hombres que son más de lo que parecen. He descubierto que el corazón de Oswald es de los más grandes que he conocido. Es tenaz, es sabio y es valiente. Cualidades todas ellas de un hombre digno de reinar. Es el rey que Anglia Oriental desea y el que necesitáis. ¡Por el buen rey Oswald! ¡Por Oswald! ¡Escal! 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 ¡Atención todo el mundo! ¡Comienza la carrera nupcial! ¡Tenéis que dar esquinazo a la novia y al novio! ¡Quieto todo el mundo! ¡Preparaos para la carrera nupcial! ¡El rey y la novia contra todos! ¡Mi rey! He trasquilado las ovejas que dejaste cuidándome. ¡Oswald! ¡Rey de los follacabras! ¡Da la cara! ¡Te desafío! Yo acepto. Oswald es el rey, y los reyes han de tener paladines. Voy a luchar por él. Me ha retado a mí, Eivor. Tu lucha está por encima de esto. Tienes que reconstruir Anglia desde cero. Los reyes muertos no cumplen promesas. Déjame acabar con esto. ¡Oswald! ¡Miserable puerco adamado! Voy a destripar al matalobos y luego te colgaré de tu propia lengua. ¡Tú! ¡Siempre prometiéndote! ¡Como si arde toda Anglia Oriental! Desearía no haber llegado a esto. ¡Cuánta muerte! ¡Cuánta ira! Lo hecho, hecho está. ¿Vas a irte ya? Sí. El día de tu boda debería estar lleno de paz y alegría. Y hoy carezco de ambas. Eivor,
Tu labor en Anglia Oriental ha sido sobresaliente. Te prometí una alianza y la vas a tener. Un día necesitaré que estés a la altura de esa alianza. Debería encontrar a Finir. Quiero despedirme de él. ¡Saludos, Eivor! Te estás perdiendo los festejos. He tenido bastante. Son en tu honor, además del de Oswald. Estaba derrumbado, Eivor, fracasado. Pero ahora mi corazón arde inflamado por un nuevo fuego. Quiero vivir y morir intensamente. La gloria no tiene edad, Finir. Navega conmigo. En mi barco siempre hay sitio para los sabios y los fuertes. ¿Juntos? Juntos. Voy a por mis cosas. Esto es un sueño hecho realidad. Gracias por todo. Te lo agradezco de corazón. Parece que el viento me lleva de vuelta a Randy. Debo darle la buena noticia. ¡Valdis! ¿No te quedas un poco más, Eivor? Ah, no puedo. Debo regresar con mi clan. Me están esperando. Lo entiendo. Cuídate, Valdis. Has combatido con valentía y ahora tienes un rey digno. Sí, así es. Cuídate, Eivor. Brothir, Oswald está ahora en tus manos. Protege a tu rey y acude a mí si en algún momento necesitas ayuda. Por supuesto, Eivor. Que no te quepa duda. Buen viaje. Gracias, amigo. Voy a escribir a Halfdan. En el norte se alegrarán de saber que el problemático trono de Anglia Oriental ya tiene rey. ¡Qué gran!